Сывлӑх сунатӑп, хисеплӗ телекуравҫӑсем. Эфирта Канаш енчен хыпарсен кӑларӑмӗ студире Ирина Константинова. Канаш районӗнчи шкулсем ачасене йышӑнма та хатӗр ӗнтӗ. Ҫак эрнери районти вӗрентӳ уйрӑмӗн ӗҫченӗсем ытти службӑсемпе пӗрле кашни шкула ҫитсе курчӗҫ. Кун пирки тӗплӗнрех Олеся Григорьева сюжетӗнче. Картиш тулли чечек ӳсет, кӑшт сӑрӑ шӑрши кӗрет. Шкулсемпе ача сачӗсем ҫӗнелсе илемленнӗ. Хӑш-пӗр ҫӗрте ӗҫ вӗҫленсе пырать. Ушанарсем ҫӗнӗ вӗренӳ ҫулне тӗплӗн хатӗрленнӗ. Спорт залне, классене хитре тӗслӗ сӑрӑсемпе сӑрласа ачасен кӑмӑлне хӑпартма шанаҫҫӗ. Юсав ӗҫӗсене те чылай туса ирттернӗ. Пушар хӑрушсӑрлӑхӗн ыйтӑвӗсене сӳтсе явнӑ. Ҫеҫпӗл шкулӗн вӗрентекенӗсем те тӑрӑшсах ӗҫленӗ. Ҫеҫпӗл шкулӗнче кӑҫал ӗҫчене 17-мӗш, 18-мӗш вӗренӳ ҫулӗ валли эпир юсав ӗҫӗсем туса ирттертӗмӗр. Пӗтӗм класс, коридорсене тасатса, сӑрласа йӗркене кӗртсе пӗтертӗмӗр. Ҫав вӑхӑтрах питӗ тав сӑмахӗ калас килет ман ашшӗ-амӑшӗсене, мӗншӗн тесен вӗсем пире питӗ хытӑ пулӑшрӗҫ. Объявить тунӑ хыҫҫӑн пире килсе сӑрласа парса ниме пек шкул йӗркене кӗртсе пӗтертӗмӗр кӑҫал. Ҫавӑнпа ашшӗ-амӑшсене питӗ пысӑк тав. Ҫӗнӗ вӗренӳ ҫул валли шкул пирӗн хатӗр тесе шутлатпӑр. Хамӑр вӑй ҫитернӗ таран пӗтӗм ӗҫсене турӑмӑр. Шкул пирӗн халь хатӗр. Пӗтӗмӗшле вӗренӳ учрежденийӗсене авӑн уйӑхӗн пӗрремӗшӗ валли хатӗрленсе ҫитме 13 миллион ытла тенкӗ уйӑрса панӑ. Пӗтӗмӗшле илсен 54 учрежденинчен пурте пӗрремӗш сентябрь валли хатӗрленсе ҫитереҫҫӗ. Ҫӗнӗ вӗренӳ ҫулне вӗренме нумай пулӑшу эпир республикӑран укҫа илтӗмӗр. Кӑҫалхи ҫул эпир Карӑкли шкулӗнче спортзал ремонт туса пӗтеретпӗр. Шкулсенче ятарлӑ ӑшӑ туалетсем пулма республикӑран ятарлӑ укҫасем кӑҫал килсе ҫитрӗҫ пирӗн. Эпир икӗ шкулта Чакаҫ шкулӗнче тата Верхний Антапа шкулӗнче ӑшӑ туалетсем ремонт туса пӗтеретпӗр. Унсӑр пуҫне виҫӗ шкулта Новорюмово шкулӗнче, Тӑпӑртаново, Сиккасси шкулӗнче тата Шуркасси шкулӗнче шкулсем ҫумне пристрой туса ачасене валли ӑшӑ туалетсем туса пӗтерме палӑртнӑ. Ҫак ӗҫсене эпир август 15-мӗшсен пӗтермелле. Пӗрремӗш сентябрь валли ачасем ҫутӑ, таса, ӑшӑ пӳлӗмсене ҫитсе партӑсем хушшине лармалла. Канашри хыпарсем кӑларӑм валли Олеся Григорьева, Павел Шевченко. Опека уйрӑмӗн ӗҫченӗсем ҫак кунсенче черетлӗ тӗрӗслеве тухса кӗчӗҫ. Кунӗнче вӗсем 1951 ҫулхи сусӑр арҫынна пӑхма илекен ҫемьен пурнӑҫ условийӗсене курса пӗтӗмлетрӗҫ. Шӑхасан салине пирӗн пултарулӑх ушкӑнӗ те тухса кӗчӗ. Канаш районӗнчи опека уйрӑмӗнче ӗҫлекенсем пӳртри условисене, пӳлӗмсен калӑпӑшне, хӑтлӑхне тӗрӗслерӗҫ. Ҫак ҫемье хӑйсем патне ӗнтӗ ӗҫлеме пултарайман арҫынна пӑхса тӑма илесси ҫинчен шухӑш ҫуратнӑ. Лешӗ вара йывӑр аманнӑ пирки хавшанӑ. Ну, хӑй утать апат ҫиет хӑех. Памперспа мар, хӑех туалета каять. И вот хамӑр ҫам пек семьяпа шухӑшласа илес терӗмӗр. Вара хамӑн та пӗчӗк ачасем пур ячӗ. Пӗри ҫиччӗмӗш, ой, семь лет пулать, ҫиччӗ, тепри пилӗкре. Вара этот пӗрле заниматься тӑваҫҫӗ дедушкипе те. Вара хамӑн упӑшка та пур. Вот решили семьяпа ҫавӑн пек советство туса илес терӗмӗр. Оксана Николаевна шӑпах палламан ҫынна мар, юлташла пурӑннӑ ватӑ ҫынна ҫемьене илесси ҫинчен пӗлтерет. Ку ҫемьере ватӑ ҫынсене пӑхма пӗлеҫҫӗ те ӗнтӗ. Вӗсен хӑйсен амӑшӗ те чылай ҫул ҫамрӑксемпе пӗрле пурӑннӑ. Канаш районне ҫыру килчӗ Шупашкар районӗнчи опекунран. Ҫак ҫырура ӗнтӗ пӗлтернӗ пирӗн район ҫынни Шхасан та пурӑнакан ҫын хӑйӗн патне усрама илесшӗн тепӗр ҫынна. Ҫавӑнпа та эпир ҫак Шхасана килтӗмӗр. Условисем лайӑх тесе калама пулать. Ӑна валли уйрӑм пӳлӗм пур. Пӳлӗмре ӑшӑ, таса, ҫутӑ. Григорьевсем выльӑх-чӗрлӗх усраҫҫӗ, хӑйсен ҫуртӗнче пурӑнаҫҫӗ. Ку вара уҫӑ сывлӑшра ытларах пулма май паракан енсенчен пӗри. Халӗ вара кирлӗ хутсене палӑртса вӗсене тӗп хулана ярса памалли кӑна юлать. Апла майпа вара опекӑна пама юрать ҫинчен ҫирӗплетекен хут кӗтсе илмелли кӑна юлать. Канаш ен кӑларӑм валли Ирина Константинова, Павел Шевченко, Шӑхасан сали. Утӑ уйӑхӗн 24-мӗшӗ 1997 ҫул. Ҫак тапхӑртан пуҫласа Канаш районӗнчи Ҫеҫпӗл ялӗнче йывӑр лару-тӑрӑва лекнӗ пӗрремӗш ватӑсене ятарлӑ ҫурта вырнаҫтарнӑ социаллӑ тата медицина пулӑшӑвӗ пама пуҫланӑ. Пысӑк та хӑтлӑ учрежденире пурӑнакан ватӑсем паянхи кун та алӑ усса лармаҫҫӗ, ал ӗҫне пурнӑҫлаҫҫӗ тата юрӑ-ташӑпа хӑйсен пурнӑҫне илемлетеҫҫӗ. Ҫеҫпӗл ялӗнчи ветерансен ҫурчӗ 20 ҫулхи юбилейне паллӑ тӑвать. Ҫуртра 15 ватӑ пурӑнать, вунӑ хӗрарӑм, пилӗк арҫын. Вӗсене саламласа ял тӑрӑхӗн пуҫлӑхӗ Яков Сергеев ырлӑх-сывлӑх, телей сунчӗ, историе аса илчӗ. 20 лет – это, конечно, значимая дата. И за эти 20 лет у нас, конечно, усилия принимала в открытии данного учреждения бывшая глава, работавшая тогда председателем сельского совета, как тогда она называлась, Иванова Раиса Павловна, когда, которая стояла у истоков становления данного учреждения, и до настоящего времени она помогает и сельскому поселению, и администрации, и дому этого учреждения своей деятельностью, активно участвует в общественной жизни. Конечно, порой так бывает, люди, оказавшись в такой трудной жизненной ситуации, нуждаются в постороннем уходе. Это прежде всего, за ними нужен постоянный уход, который невозможно осуществить дома или в квартире, например. Да? А в нашем доме, хотел бы сказать, милосердие, оказывается, такая круглосуточная помощь. Работники их взяли под круглосуточный контроль, где они общаются, принимают активное участие и в общественной жизни нашего сельского поселения. Мы, в свою очередь, тоже постоянно часто заходим к ним. К ним заходят и жители нашей деревни, родственники приезжают, друзья приезжают. Эпир ветерансен ҫуртне кӗрсе куртӑмӑр. Кунта тирпейлӗ те таса, пӳлӗмӗсем ҫутӑ. Вӑй хуракансем тӑрӑшса ӗҫлеҫҫӗ, ватӑсене чунтан юратаҫҫӗ. Чуна уҫса пӗрле калаҫса та лараҫҫӗ. Ветерансем хӑйсен пурнӑҫ условийӗсене пысӑк шая хурса хаклаҫҫӗ. Валентин Григорьевич кунта ҫулталӑка яхӑн пурӑнать. Вӑл Чулкӑмакаран. Пурнӑҫ урапи ҫапла ҫаврӑнса Ҫеҫпӗлти ветерансен ҫуртне илсе ҫитернӗшӗн пӑшӑрханмасть. Кунта килӗшнине пӗлтерет. Халӑх умне тухса курман. Шкул вӗреннӗ чухне тытӑнчӑклӑ калаҫнӑ питӗ. Уроксене те письменный ответ парса отвечать тунӑ. Халь ҫакӑнти ял-йыша пурне те юбилей ячӗпе пысӑк салам. Халӑх кунта ӗҫлекеннисем питӗ тӑрӑшуллӑ, яланах пирӗншӗн тӑрӑшаҫҫӗ. Ҫылампа вӑйпа шыраса тупсан та кун пек дружный халӑха тупаймастӑн. Уйрӑмах мана Марья Ивановна килӗшрӗ вӑл мана ҫакӑнта вырнаҫтарчӗ. Ӑшӑ сӑмахсемпе парнесем, юрӑ-ташӑ пурте ватӑсем валли. Олеся Григорьева, Павел Шевченко, Ҫеҫпӗл.